بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 366-нчы гьадис. Яхшы адамлагъа сагъынмакъ. Я, неге гелмейсен? Субгьаналлагь, ташлап къойгъансан бизин. Къара алабыз, сагъына къалабыз деп бола чы. Эшитгенсиз, адамлар булай айтагъан шолай. Пайхаммар бизге уьлгюдюр шогъар. Ибну Аббас айта, радияллагьу ангьу, къал, къала ннабийю саллаллагьу алайгьи ва саллам ли Жибрил. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жибрилге айтгъан. Жабрайыл малайикге айта: «Пайхаммар, ма ямнаука ан тазурана аксара мимма тазурана», – дей. Я, сени не зат гери ура, гьей Жабрайыл, бизге къонакълай кёп гелмеге зияратгъа, сен гелегенден дагъы да артыкъ, дей. Гьали о булай да гелип тура чы, кёп гелгенни сюе. Фаназалат, Къуран аят тюшдю. Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва ма натаназзалу илла би амри раббик. Лагьу ма байна айдина ва ма халфана ва ма байна залик. Ва ма байна залик. О заман Аллагьу Таала жавап берди пайхаммаргъа. Жабрайыл малайик не айтсын? Аллагьу Таала буюргъан затны тюгюл эсе. Бу айта: «Биз тюшмейбиз Аллагьны янындан, Аллагьдан бизге изну болуп тюгюл эсе». Заманны да, вакътини де магъа программаны салагъан кимдир? Аллагьу Таала. А бизге ёкъ чу программа. Биз оьзюбюз чакъыргъанда, болгъанда барабыз. Амма гьадисден англашылды, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабрайыл булан ёлукъмагъа кёп сюймеклиги. Неге? Неге тюгюл эсе, Жабрайыл гьар гелгенде баягъы янгы хабар гелтире Аллагьны янындан. Англашылды? Шолай. Неге? Сени уьюнге яхшы адам гелсе де, алим адам гелсе де, янгы не зат буса да, бир затны англап къойсанг гьана, шо да пайда. Англашылдымы? Гьали гелейик 367-нчи гьадис. Ва ан Аби Саидил Худрийи радияллагьу ангьу анин набийи саллаллагьу алайгьи ва саллам къал: «Ла тусагьиб илла муъминан». Сен, деп айтгъан Пайхаммар, айта тура сагъа да, магъа да, бары да умматгъа: «Ёлдашлыкъ этме муъмин адам булан тюгюл эсе». Муслим деп де къоймагъан, муъмин деп айта, герти иманы бар адам. Биз айтдыкъ чы, бусурманлар бар, оьзлер гавур адамдан яман хасияты, гьар бир заты. Бусурманны бир аты бар, адат-табаты. Иман деп айтагъан зат, о башгъа зат, иман деп айтагъан зат юрекдеги. Англашыламы? Иманы бар адам билине башгъача. Шолай адам болмаса, ёлдашлыкъ этме. Намазгъа тургъузмай сени. Гечени гече сагьат 1 болгъунча юммакъ согъа, сёйлей, кинолагъа къарата сени де къошуп, эртен намазгъа турмайсан о себепли. Зайып адам. Сен де зайып эте. Ла тусагьиб. Шолай адам булан ёлдаш болма. Бир болдунг, гёрдюнг, эки болдунг, гёрдюнг. Ва ла яъкул таамака илла такъийюн. Ва уьюнге гийирип ашатма деп айта. Ашамасын сени ашынгны Аллагьдан къоркъагъан адам тюгюл эсе. Бусурман деп къоймады, гёремисен? Уьйге гийиремисен де, гьалал адамны гийирип уьйде ашат дей. Яхшы адам. Неге? О яман адам уьюнге гирсе, Аллагьдан къоркъмайгъан адам, яда ондан бир затынга къаражакъ, яда бир затынгны алажакъ, яда уьйдеги бир затынгны къыргъа айтажакъ. Гьа, бир гирген эдим булан маманы уьюне, шулай-шулай ожагъында шулай затны гёрдюм деп. Аллагь сакъласын. Ва ла яъкул. Неге ашынгны ашамасын дегенде, ашынгны ашамакъ учун уьюнге гиресен кёбюсю гьалда. Илла такъий. Ан-нагью ан мувалатил куффари ва маваддатигьим ва мусагьабатигьим. Бу гьадис гери ура бир башлап капирлер булан бек ювукъ отношение тутмакъдан, оланы сюймекден, олар булан ёлдаш болмакъдан. Ал-амру би мулазаматил аткъияи ва мухалататигьим. Аллагьдан къоркъагъан адамлагъа къошул дей. Амма сен ола насигьат этме барамысан шу бир адамны ожагъына, гьа? Арив юрюмей о. Сен насигьат этип динге чакъырма сюесен. Яда уьйге гийирип шону насигьат этип, сагъа исси этип, ювукъ этип, ёнмакъ учун, хабар учун гийирмегенсен. Шону гийиргенсен, шону сагъа тартып, астаракъ динге къайтармакъ учун, хоншунг яда, англашылдымы? Бу англатмай башы гирме къойма ярамай деп. Себеп, шу адамдан йыбанмакъ учун, чай ичейик гьали деп, ёлдашлыкъ, заман, просто дюнья саялы гийирме, зарал болажакъ. Ан-нагью ан икрами гъайрит такъий. Шу гьадис гери урду Аллагьдан къоркъмайгъан адамны сыйлап абур этмекден. Просто так чакъырып шогъар абур этме дей, сыйлап. Шолай бир себеп болмагъан сонг. Шогъар бир арив затлар да этме дей. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.